По изедначеното прво полувреме Вардар демонстрираше одличен ракомет кој што заврши со огромна победа над Хилца. Како се задоволни од сегашниот пристап? Па да, нормално да сме задоволни. Победили сме актуалног првака Европе. Мисим да сме одиграли добру утакмицу, поготово нападу када забиеш 40 голова, мисим да мораш би задоволен, али овај можда изгледа на крају кога погледаш семафор да е била лагана утакмица, али не е стварно. Мисим да смо за Мрвицу играли боље напад, имали смо расположенијег Арпада на голу него њихова два, тако да она е данас донио превагу и мисим да морамо бити свесни да е ово само една утакмица и да нас у четвртак чека нова Лига првака и да е још дуги пут до краја групе. Колку ви беше тешко да играте против вашиот поранешен клуб? Па добро, сигурно да овај 4 години сам био у Килцу и сигурно да ме вежу лепе успомене и сјећања и мислим да сам тамо освоио све што се може освоити, ова што се тиче клубског рукомета, лопе с друге стране, кад уђеш данас у дворану, кад видиш оваку публику, овако навијање, заборавиш на све и концентрираш се само да даш најболје од себе и да помогнеш што можеш екипи и драго ми е да не само ја, него да смо сви одиграли добру утакмицу и да смо и ми на клупи и ови кои су играли били један за другога и само тако можемо напреди. Што да очекуваме од Вардар до крајот на групната фаза? Па добро, сигурно да из утакмицу морамо играт болје, сигурно да данас неке ствари су биле мало болје, неке мало лоши, али генерално за сада смо у доброј ситуација, али стварно има још пуно до краја, ми имамо наш циљ, та тој заврши меѓу прва два места у групи и сигурно ова победа нам значи пуно и због ово разлике и због кажем, још е пуно до краја и стварно морамо и побеѓивати у низу, морамо бит права екипа и морамо размишљати само о првом следећем противнику, а то е веќе у четвртак Левен. Тоа е тоа.